Эфирде РСН радиосунун карачай бөлүмү. Күнүңүз ашык болсун сыйлы жамаат. Жашообуздун күзгүсү деп аталган берүүбүздү башлайбыз. Карачайны журтунан көчүрүлгөн саатында 14 жылын түрмө азап чеккенден тышында да журтуна кайтканынан соң да башына эркиндиги болмаганды. 90-жылдарга дери кырал башчылар терс көчүрүлгөн эди деп кечмеклик тилегенчи. Ол себептен куру 14 жылын түрмө азап сынамаганда карачай кеси журтунда да эркиндиксиз жашаганды 30 жылдан артыкмы? Жарым өмүргө ва калай бир заты артына ыктырылганды. Эл мусу болсун, маданияты, эл мүлкү, экономикасы болсун. Ансына да тажал көрөйөн милletiбиз. Бүгүнлүктө кишиден артка калмай күрөшөт. Керти де рыскы жаны була, кажыкмай иштегени була, алга да чыкканды дерчеди. Алайы маданиятта эл муда анча этиллик иш седирегенди. Тас этилгендин толтура алмай барады. Толтурууга да хисап жокту алай бир заманны. Карачай илму тинтүү институтта карачайны тарихи була, адабияты була, тили була, ауыз чыгармалыгы була, мине жаны була да тин хазынасын саклар жаны була күрөшөлү алимли. Калай күрөшкерлерин да сормада кой таймаздан казават була, беш милletни алимлери ишлегенлери себепли, жерни сууну да кесилерине тарткалай. Тынч болмаса да биздин алимлерибиз ишлерине телли. Илму чыгармаларынан тышында да көп болмай, филология илмиланын доктору, Карачай Черкес Республиканы илмусуну сыйлы колдоочусу Эркелянын пахаратынын кызы Фатима энтте бир китап чыгарды. Аны үстүнөн да башка муратларынан да хабар сура ушага тебиз. Бүгүн биздин студиянын коногу була. Фатима энтте бир кере алгышлайма, Кырым Шаухалланы исламдын майдалын алганыңбы да, жаңы чыгармаңбы да, саатта чыккан китабыңдан башлайык ушагыбызны. Мапсатта эм артта чыгарган китабым аты Карачай милletте канат дүйнөдө атларыдыла. Мен аны келир үчүн аналымда чыккан китабымдын талай сөз айтырга изилейми. Ол китабымда мабы учредительге берген эткенем. Ол неди? Карачай миллет не зат чыгарганды? Малладан дүйнө башында керти да ол мийикте башка милletлерге катышма кесибе жашаганы себепли ол жашаудага кереклисин эткен кесине керек затында кийиминен деткен жамчысын эткен башлыгын эткен аңа көрө сууктан сакларча жүн кийимин эткен ич кийимин эткен сура алайда аңа көрө кар малда суукка мийик таулада сууклукка чынамлуу малла болгонла сөз үчүнө карачайда ак малны тутмаганла бетак болгону неме бетли болгону тутмаганла кара карага тарткан боз кара ийнегибиз далай болгон атыбыз далай болгонду ол суукка бек чынамлуу болгонла ол себептен мал аны козгай келип хар жилиги атны ишленгени да ийнекни карачай ийнекни карачай койну Карачай атны, карачай аңа ол рыскыны жактыларга да ит керек болганды. А бөрүледен кошуп бөрү балкадав деп нечин айтабыз? Бөрү басла. Басхан пари. Ха, басхан париле. Сура алаңызлай излай келсем, жандетли болсун Жанбекледен Сосанбек Карачайда ул китабын көрүп менге бир китап школга музейге дейт да, ол китаптын бербит үчүн карасам Ту машала курман болайм. Выведенный карачайцами животные деп бул зат кабыр карады. А башка милletле не бир адам сөзө тапмасча, хар бирине нарт сөзлөрүн, фразологизмларын бир затын коймайын. Жазама. Сура ил мен сорган этеме. Мабу малланы жаздым. Бизде канатлы дүйнөгө калай каралган деке Сосланбек десем, Сосланбек вак вак шара, кызым сыйр зат айтайым сенге дейт. Бизни учуларыбыз кайдам неме жазалага аштаз болуп дейт. Пиченда не хар зат булай не бизде бошала чыгар заманда. О хар канатлы да не де жанда козголган заманда биз уга барсак дейт. Карасаң дейди, жумарык чыкла бөдөнөлү булай түбүндө какычыкланын үстүнө салып курт чыгар турсала, алю ол түплеринин какычыкланы алып кетип, кесибиздин тавкычыкланын түбүнө салып, үйдө алада үй канатлача болуп калы эле дейди, үйдө өскөлле. Биз жумарык этте ашаганбыз, жумарык каккылада ашаганбыз, бөдөнү каккылада ашаганбыз десе, мен асылабарлага карайма да 17-ден атын чыкмайм эсе, ой бизде алай байлык барды деди Харип. Алаңза бир жыйылга керек. Мен ол китапны жазган заманда харман айтсак бизни атыбыз ийнегибиз деп аңга бышлак деп турган а канатлуу дүйнө калып турганын көрөм да аңга эскерип карасам
Cihye barganımda sen körgen 500 gecu kanatlını atı. A közüne bir köygüs sanıma biz köçülmeyi kalsak cırtımızda. Ol minne de bolur melle deyip kıynaldım. A Allah bir tap hanıma kuandım. Sonra bir elde arkızda o kanatlarını atın cihaylanamada çırt bir kesim ciyip durganın dışında çok tab almayma. Batçalanan kulistan barganımda kavitten avuşup duruyordu. Buraman açıdım sanıma. Bulay mudaq da bolup, kesi de anası çötçeladan, meni anam da çötçeladan boğanına, cuvukluk da bolup, erkeletken de çay da içire de, arı baylanasa deyip de. Sonra bulay cuk da tabalmadım bir gün canlı sözde. Kete tebresem, imen bir kanatlı üstünden bir nar söz, pagavurka, bir zat çık bileme, al seni carap koymaz mı deyip de. Не за жараса алырма, жарамаса қойырма, не білгеніңізді айтып барығыз дейме да, мен ела айтты да, бізді қара чайда жерлі азырақ бұған заманлағын көзуі болыр еді, о заманда шыққан болыр, Патима деді. Жазалаға пішен дазы болып, малладап қайдан меме бұған заманда, ол заманны да көкістет дейді, адамланы қалай жашағанда көкістет, бір пагабурка шық, бір пастовичі шық. Bir narsözcük aytayım deyip barında aytat. Malay men aytkınca aytığız, canım aytığız desem. Cazalağa biçen az bolup mallağa jetmey tebiresi, kazla da biçen aşarga çabı ile deyil dedik de, o kartlala aytayla. Küldük eki biz de kuandım. Mol canınız narsözünü tapkanım de savayın içine ulu bayram bolu bir yümelay keleme. Aşar, aşar çoksa genca. Sorar da teverdi de da indi Bayçoroğlu'dan boğan bilim atın acaşkı cazılıp duradı indi gün unutkanma. Ol da bir söz aytkanıdan da bir aytayım bir panatka. Bulay adamını deydi amallığına, geligini. İyi arı aytsan da tüzülmegen adamla gaytılab olur dedi ol da. Börünü deydi çegette deydi ol mallığa öç bolup haman çabuğul boğan bir börüle boğan. Lalanızlarından çüşü uçula öltürüp eline alına atkan etkelle de adet alay boğan. Sonra onu sürep alıp kelip arbazına atsan da deydi ol börünü deydi. Közleri arbazında mallarına koyçuklarına karap durur dedi de. Sonra alayda da seyir. Ol seyir dünya, seyir tilibiz. Baylı, bay tilibiz Salim'a. Bay cüreğimi su sap bolu bol. Kum tüzle daylanan adamla su işleri bir cüreğim bir kanat. Mallay zaten tav kelsem cüreğim alay kuanıp kelet. Bulay bir atamanam sağ ol körgünce bir kuanama inanlık düzse. Allah bir süyemet tilimi de, cürtumu da, ciğerimi de. Sonra andan kelemedem ol soslan danay kandan sonra men çegemge tırnağızga mal taullağa baramarı. Allah bizden de gi saklayla bilem siz emeni telebizini bizden de ayrı söyleşelle. Kel kızım kel deyip elle daylanıp ciyip tebredim. 200'den artık buldu. Kuanıp ayak tüyümde çöp sınmay deyip karaçayla itkalla ilanama da cugumu da eskermeyin aç da soğukta bulaylansam lay bazarda hemen de gelip harzatlarını çizilip alıp barıp turmayla da bulay barayım da o bazarda turgan kartladan da bir sorayım desem kanatlan. Alayda da bir jetini sekiz atında tabama, haparlan art sözle de tabama, bırttan da bir bek kuanıp kete tebresim ızımdan bir kart katın çabıp gelip bulay bir ekşi tüketken. Ayaklarını bolıp turganların körümse kısçık deydi. Karasam çuruklarım tüpleri aşalıp ayaklarım beri karap duruyordu. Aylana aylana elledi. Malay barıp da kesim kiyin galoşçuklarla cilgenme de ki deydi de. Galoşla da cünçündeyle de verdi o kart katın. Sonra cılamsırağan deyip malay aittı. Cılamsıra balay aittı. Ciyiğiz niye bizim de ciyiğiz dedi. Saklağız en töllüge dedi. Bılay Oruz tül İngiliz tilde bağlatıp çapallıklarına adamını fundamenti kesini tildi dedi. Adamını adam etken men karaçayma tavluma deyip öktem etken anı milletligi dedi. Tilizni saklamasağız milletligiz ketse ne Oruz bolmay, ne Karaçaylı bolmay, kim millet bolluk biz deyip sordu ol kart katın. Anladım ol akıllığa kara. Sonra ol Aziya'ya barıp ol endi tilimiz de jurtumuz da ketti deyip ol kayanı kratına cuvuk barıp cığılmay kalgan milletli milletimizde. Ala ol tölü anlap ulu sıyda verip aşatkan çirgen deyip mol ona barsan o kartkanı bilip olur. Malayda o kart bardı, ona barsan anı bilip olur deyip. Mablay örgü türü bol boluşup alay ciyip geldim. 500 gece uka kanatlını
Bulay cvetnoy deyibiz de, bulay suratla, açık surat, ayrı suratları bula. Her bir kanatlını salima, ayla bula izleyenme surattın. Bulay sabiyge közçükleri de, kanatçıkları da neyse de, balaçıkında tübüne ciyip durup. Bulay ayrı görünürce, mol 500'nü cvetnoy kartla da salıp, tübüne orusça da, birinci Karaçay Malkar tilde, orus tilde, İngiliz tilde köçürüp. Endi biz de İngilizge ay kerek bolup turat da sabile. A İngiliz tilini bilgen İngilizce, orusunu tilgen İngilizce, Karaçay Malkarını tilgen karar da suratları bulab. Bu kanatlı bu bol dep milim koşulur sabilege deyme. Numalay suratla salıp ol zatını yazıp koymaklık ol tintu işke sanalmaydı Salima. Anı allı alay turgallay. 40 Türk tül, biz Türk tül biz. Gekirebiz. Türk 40 türlerini içine 40'tan artık 40'a cuğuk. Tilkire de endim ab art közü de aytalla 3-4 tül tas boğandı da 37 boğandı bizde bala aytalla. Bir çiğe küçük kalıp har millette Allah sen cazsın bizde millette yok da yıllık gelgenden. Endi mol tülle tengleştirip kuş kaysı sözde kalay cazılat kazakta. Kuş kazakta noğay tülde kanatlığa aytalla. Kanatlı. Biz kuşa Ariolga aytabız da kuş dep. Mallay tintiw işle bardırıp işini allı 40 tilbe 40 Türk tilbe tengleştirip allay tintiw işi bardı allında. Ol sanaladı tintiw işke. Yalimlerin işlerini ol sanaladı. Ondan sonra bizni tili bizge başka milletlerden kelgen tillede Asetinden ne kelgendi, Persiyadan ne kelgen, Arap'tan ne kelgen, Orus'tan köp zat koşulgandı, köp kanatlanatı. Ondan sonra konşu Çerkes Nogay tillede de bizni ne başkalığı, kaysi sözle, kaysi tille kelgen, barında tintip 700'ge cuğuk beti bula kitapını çıkarganma. O birinci kitabı bir yanda aytkan Karaçay Malkar tilini zaynimiyası degen oldamallanı üstünün cıpçıgı da bolsun, kanatı da bolsun, canı boğan zat, yerde jürgen zatlan atları tas bolup, boğan, tas boğan sebeple anda tintu işleri bula yazıp çıkarıp, anda verip, anızından da bunu bergenimde bizni İslambek Kırımşavhalov'na atı medalını uçredit etip, anımla köreşken bizni tohtarını, yaşı katoylanı raşitti. Sağ olsun, kirsiz adam. Açık adam, bilimli adam, milletin süygen adam, birinci anı eslep bizim milleti gibi bu kıyını salgan adamla atımla medallarını etip 15 yıllarını bununla köreşken yaş, bunu koluna alganında bu zat hava biz medal bunu vermeye madarımız yoktu. Sağ ol bu kıyınına deyip Beygullu bağlattı. Önde ol kitabını körgerlemeye de bir, şkollaga da bir, sabileye de bir, bir kitabını bağası 9700 son bolup kaldı beri çıkarıp alganıma. Sonra azırak kitap çıktı. Endi saatte kesibizni ana tilibizde köreşken ustazlığa, radyoda, televizyonda işleyen adamlarımızga Allah kitapla jetmegendi. Anı canıdan çıkarıp milletke en az kalsa da uşkolda ustazlığa çaçarça bir madar et alsam de baylana turama. Allah bolursun. Ondan sonra ilmi işinde ne yapla kireşse Fatima? Boş turmaydı da. Boş turmaybiz, keçe gün küreşkeli turabız. Mavsatta bizni bula işlep, Karaçay milleti biz bula köçü bizına kelgen zamanda Salima. Mamayda kelgen bizdeyibiz de. Sentyabr gava, ay gava, Sabile de şkolga varga kerek boğalla. Studentlerimiz de Rafak açılıp Karaçayevski'de okurga kerek boğandı. Sonra o zamanda bizni alimlerimiz, Candetli Basulla, Habişleni Magamed, Hacileni Hacı Murat, Goçyalanı Sofya, Sünçlanı Hanapi, Alilanı Umar, Malabarı Alimle kayıtıp kelgeli, sağ kalgalla. Bulayda bir zatına aytırım keletta, Salima senge, Isabella Krentler de bizni köçkünç, ukitçe milletle gecekken kıyılıkın üstünden titken tışırı aytadı. Orusça aytsam, Karaçayevski, лингвист, который умер по дороге, балкарский литератор, который умер в Азии, это не только личностные потери, а потери всего народа. А Карачайчева бир миллетни тилин бажарып турган адамлар, литературабызны, искусствобызны, культурабызны айткан адамлар Азияда өлүп, калганы булай Аллай адамбыз болмай калса, калай болдук эди миллет? Алая сау болуп кайтканларыбызны ичинде ол илмучулар, мен айткан илмучулар бары да олтургандылар да, биз качка сабилерибизни да Карачай тилден окутурча, институтта окутурча деп оноо этип, ар бир бөлүмүн пасылокланы Хажилаев еткенде.
местоимениены хабичев эткен, синтаксисны Алиев умар эткенде, малай бөлүп, кече күн чукламай ол ашлыктан, кыйлыктан миллеттин келген, кайтып келген алимлерибиз. Cennetli bolsunla, ol dünyalar, bu dünyalar carık olsun Allah adamları bizden kaçka alağa kitaplı edip hazır etkendiler. Alanın içinde slavarımız, ol slavar degen, boğan sözümüz bir cerge ciyılıp, kalıp, sabida işleyen adam da alıp bu söz kalay cazıladı. Oruçça kalay anlarga bolluk deyip, ol zatka kararga kerek bolgan da anı Sünşev Hanapi Goçaya ve Sofya'yla oturup anı tındırgan etkerler. Sağatta Saulay Men İnstitut'ta, İlmü Tüntü İnstitut'ta o tillerine tamadalık etkenim sebeple bizni adeli biz alay turgallay ma ayını küreşip 100 yıl tolu yedi Sünşev Hanapi'ni İdris'ni caşına Moslavarlarını etip bizge koyup, sağa koyup ketken, ol baylıkını etip ketken adamga biz ciyılıp anı 100 yıllığın ettik. Sağ olsun bilimli caş, adepli caş caşı Süyünçlanı Murat mol savarlarını intede canından çıkarıp milletke ceter çeterik mi degendi. Men de Allah haytsa 5 yılga intede planga salıp ma anı canından sözlük cetmi kalgan sözleri etilme koşulgan sözle koratılgan söz kerek boğumda bolur. Partini zamanda kerek bolmağın sözde bolur. Ma anı intede araştırıp canından bir koşup çıkaralsak degen Murat'ta mı? Murat Xabarganimde Xanapi'nin yaşına müsaade o slavarlarını da çıxarayıq. Anı etip boşasağız 3-4 yıldan alanı da çıxarğa buluşurma deyip masal olsun. Kızı da yaşı da bek bilimli asıl adamla bizge atalarına ullu bayram ettiler 100 yıllığına. Men anda anı yaşau yolunusundan birinci dakilatını ettim. Kazavatta da uruş etkendi. Milletine de slavarla da koygan başka orfografiyadan, fonetikadan kitapla koyganı sebeple ulu sıyı da bağa da verdik. Biz Allah alimge sıyı berip anı kıyınına sıyı berebilgen millet kesini tilini bula küreşkenge sıyı bergen tilini bağasında bilir dep kölüme keled alaydı. Salima. Anlayımsa? Ol anı sıyın körmese anı bula küreşkeni sıyında görallık dülükte. Biz Allah adamlarını sıyların körsek biziniz bizden kelgelle de körgen yeterik dile. Ol biri bolsun. Absat da kesimi planga salıp işleyenim bir de bir kıyın temanı alganma ol da bizni nart epastı. Nart epastı burundan kelgen epastı. Ol epast kaysi millette bolsa ol milletini en erteden kelgen milletlege en burun milletlege sanalgan milletlede boladı bu nart epas dep. Sonra biz köçüp ketken zamanda biz düşüp kalganbız ol zattan. Asetille de bizniki dedile, Çerkesle de bizniki, Kabartı da bizniki, Abhaz da bizniki dep ulu ölçüde barıp dursa biz de tavruklarımızı Gaziya'dan kelgelle çıkarıp onlar tavruklarını tintu işete turamada Türk tülleden boğanın anı eskiden kelgen sözleri boğanın sulanı cerlerini atları bula ol epas bizniki bolğanın men anı ayıplay turamap sağatta. 5 yılğa planga salganımda 2 yılın 3-cü yılımı küreşe turama. Har tavruğun til janıbla tintu etemi. Tavruğunu aytıp koymayın. Til janıbla har sözün başın aytımın adam atlanında adam atla bar sosurqası da örüzmegi de qaraşavı da türk tilleden türk sözlerle de o sebepten o zatlanı yazıp ete turamamap sağatta. Bek qiyın tema da olabay körüngençe tüldü. Anı da ete turama. Sonra dağı da anı katında da bizni Karaçay millet köçkün künlü ikinci künlen başlat Karaçay'da kalalanı oygan etkili. Salima. Niçin oygalla kalalanı? Bu millet bulay krallık tutup turganın belgilegen kalala. Bu milletini başında allında birlik etip durgan karça. Aladan sonra birlik etip durgan kırmşavhalları. Ol barın botaşları. Barın belgegegen zat boladı ol. Deskirtme bizni ne bizde ceri bizde bolup birliği bizde bolup milletlik yürütüp durganımızın belgigen kalalanı tas etkileri sebeple ol kalala niye zat materyaldan işlengendile kalay işlengendile dep ol zatını tintu etip til bula üy uçurumla üyün işlegen nemere sözle ol har zatını sözün tabıp salıp barsan ol tas bolup bargan zatla da kelgen de telle ol canı da örgü sülgeni sebeple sözçüma koşaya kalanı
süt bula gakkını bir çüyü de olma ala gakkını sarısı bula kuyup işlengendi bula işlengendi deli. Endi anı menim saatte açık et koymayma anı ol kitabımı yazıp suratla sala turama. Onu da bu işime te turgalı anı da ol işinde etip boş zaman bulmasın deyip üyde birini etip işte birini etip eteme. Anı dışında da anama atap nazmı kitap жиғанмада аны чығарма. Бары да ачқаға келіп сүйелелі. Ішлеген ачқаңы да үйіңе келтірмей кітап чығарып та бара алмайса, бұл кітапны чығардым. Енді жеткеніше кітапларымда чығарыра қылым барды. Бір-бірізден Аллах қалла бір жашау берген кішіге де кімде білет, жашаған жашауыма. Ма 3-4 күні кесімі тұқымыма кітапны жазып бошап, менің артықтан beti bile kitabım turadı çıkarılmayı turamanı da mallay kitaplarım yazılıp çıkmayı turallarım var. 3 kitabım kesimde ama bu kral zadaniyabla işleyen işim. Anın dışında da radyobla, televizyonla da milletlerimiz netibiş genişlerin üstünden aytkallay, cürü gelley, tınçlıksız yaşavını yaşayabız. Alaya ol yaşavı men yaratkan eteme bir ullu xuna da ullu zat eteme de baytmayma kesim üstünden burunlu hunağa bir gitçe taş çık bolup süyellik bolsam da ol hunada ullu taşla menden kalgan bolup ullu taşlanın içinde bir gitçe taş çık bolup süyellik esem de bir taş çık bolurga izleyedim dep küreşe mesalime. Allah küçükar o versin Fatima. Sağ bol Salima çakırıp meni sıyda berip sözde bergenin için sağ bol. Sen de şinnen kuan bir adam iki adam tilini jaklap koyallık tüldü. Em bugün kerek em bek kerek zat bugün 50'de aylanlığa sekte, analabla, talabla söyleşip çıkarığa sekte, bu yaş adamla kesileri de til bilmeyi, balalarına da bilmeyi. Şaharda yaşağalla nemege cürügelley, getkisi, o sabi satlağa cürügelley, orus karaçeçe söyleşmeyle de, ma bu tilini beri kaytarmasak, bu tilimiz ketkeli milletliği biz keterik dediğime de. Soralay tamada, Salima, aştan bulay iyilip, anası balasını aşarık tapmayın, İncilip turgan o kadar kiyilganı anı ne sağlığı kalgandaki olanın alanı deyime de layda şarıkta tabıp, cürtübüzga da kelip, dinibiz de kayıtıp turgan lay telibizini tas etip barganımızga begüllü ayıp etemi. Ol bizini ne çukka düşündürme yemmet deyime. Ol dünyaya barsam, ol atamanama tilimi saklabaziyadan kelgen atamanama ne deyip betimi köyüstürüp me deyip alayı yaşayma salima. Alaya anı millet sağlay turup birça, birça anılap, birça güreşim örgü kopmasa bolluk duyuldu. Alaydı. Biz bir kitapla çıkaralım. Ya bizim kitaplarımız okuradan bulmasa biz çıkarıp ne derik biz Salima? Alaydı. Düz mü ayta mı? Düz ayta Safatima. Karalık cürtüp durgan milletimiz. Ente de su oruna kayıtkanca bir oruna da kayıtıp. Allah haytsa. Allah haytsa. Bizde saklanır deyip şana biz. Allah haytsa. Sağ bol, sen bol. Sağ bol. Sen de sağ bol. Miyik tavların, zemzem suların, kar kaznadan da cerin bay. Cerini yüzünde kesek gün çutsa kölün bolmasın çırtta say sen yurtsuz bolmay açlık sınamay melhumlu yaşa karacay ullu köllülük halinin ketip adamlık şartka kuçakcay kar bir tokumga çası verip birlikte yaşa karacay adet namısını aşkı şartlanıp ma bu zamana horlatmay kirli açkanı söyle Kur'an'a ten etmey yaşa karacay alan şartı tas olmaz üçün onlu onsuzunu caklasın savlay dünyanı caratkan Allah Şamkara çayını saklasın savlay dünyanı caratkan Allah Şamkara çayını thank you.
Жашообузну күзгүсү деп аталган берүүбүздүн муну булабош шайбыз. Эсен болгус сыйлы жамагат.